Voilà, voilà. Des bisous, les gars. Une bien belle nuit à vous. Merci encore. Et à demain. Ciao, la team. Des bisous. Je vais voir pour raid quelqu'un aussi, vite fait. Folie volou. Ciao, ciao. Imaginez s'il y a mes voisins juste à côté. Ils entendent quasiment comme si j'étais à côté d'eux.